Sige. Dali lang. Dito. Ay. Dito ulit. Check natin yan. Kami ni Coach ito ah. Nakadate kay Joko. Pa-cute, pa-cute. Smile. Atras. Backward. Ay, may sasakyan na. Bata. Sabay-sabay tayo, Madel. 1, 2, 3. Okay, kanan muna tayo. Kaliwa. Ito lang, kaliwa. Okay. Kaliwa. Ito muna. Sige, okay. Gite. Smiling, eh.